Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, Shalom. Kekelengen Tuhan, si jadi tema PJJ-nta minggu enda, e me manusia si mbaru. Bahan Alkitabta ibuat i bas Epesus 4 ayat 22 seh 24. Ngerana kerna manusia si mbaru, bage pe manusia si male. Ope kita bengket ku bas bahan diskusinta, perlebe adi ngerana kita kerna manusia si mbaru, manusia si mbaru e, e me manusia si kegeluhenna ikuasai Kesah Dibata. Kegeluhenna la ikuasai sura-sura dagingna. Janah manusia si mbaru e, e me manusia si ngasup ncidahken biak-biak Dibata i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Nah, kekelengen Tuhan, i bas kita jadi manusia si mbaru, kita pe perlu terus-menerus ipelimbarui alu hubungenta si mehuli ras Dibata, baik e arah komunikasinta ras Dibata melalui pertotonta, bage pe arah perjumpan-perjumpanta ras Dibata i bas ibadah-ibadahta, janah mpebagesi penandaita nandangi Dibata arah ngoge kataNa. E sekilas kerna manusia si mbaru. Jenari, i bas diskusi si pemena, ituriken man banta kerna pengalamenta ngenanami kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Nah, kekelengen Tuhan, kalak si enggo ngenanami nggeluh si mbaru i bas Kristus, kegeluhenna lanai bertentangen ras sura-sura Dibata. Lanai jahat perbahanenna bage pe perukurenna, janah ngasup ia ncidahken biak-biak si mehuli i bas kegeluhenna. Misalna bagi si isingetken i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. I je isingetken gelah ulanai erbual. Janah adi merawa ula seh erdosa, ula ngukurken kerna pembalasen si ateta silakoken. Ula nangko, pengerananta pe harus maba kemalemen ate man kalak si deban. Ula percian, ula perampus ras pernembeh, ula siisak-isaken, ula percikurak, ula erelem-elem. Enda me biak-biak kalak si enggo ngenanami kegeluhen si mbaru i bas Kristus e. Janah bagin si peduaken i bas diskusinta isungkun kita, kai nari tole iakapndu si man pekenan i bas dirindu, si erbahanca teridah maka kita enda manusia si enggo iselamatken Dibata. I bas bagin si peduaken enda sikoreksi dirinta masing-masing. Sieteh maka dirinta enda labo denga sempurna, mbue denga si man pekenan i bas dirinta. Adi sedekah enda kita pernembeh atau perampus, misalna, ya, sikurang-kurangi. Adi sedekah enda kita pergelut, siupayaken gelah ulanai metersa kita megelut. Adi sedekah enda kita perjungut-jungut, ulanai jungut-jungut. Sebab adi siukur-ukurken perbahanen si la mehuli e, labo ngerehken hal si mehuli, labo ermanfaat man banta, bage pe man kalak si deban. Janah berelah dirinta guna tetap ipelimbarui Dibata setiap-tiap warina. E saja si jadi bahan diskusinta i bas perpulungen jabu-jabuta. Tuhan si masu-masu kita.